Sang grê ta sơđưm mơ̆n anai. Sang hlang ĕč, sang grê ta anai. Gring ñu ta, sang pơ anai, sang ung anai. Sang grê. Ƀu brơi jơp hăt ôh, wung anai anai. Ñu čih lĕ ƀu brơi jơp hăt ôh. Huĭ čuh jơ̆, huĭ ƀơ̆ng sang hlang. Nah, hyu pơpă dơ̆ng, yă glaĭ pơ adih yơh. Tao. Kênh hiam lĕ. Hă? Rĭp yang aja. Rĭp yang aja. Rĭp ƀing bơntŏ anai. Hă. Tơlơi čơnŭ bah anai ñu ngă, kă ƀing lŏn nưng anai. Kơi. Anai kơi sơđưm anai anai. Yang kă mua yang thâo gĕt seh thâo anai anai. Čim anai, mơ̆n ba đập wung. Dah reng kơ năm anai. Anai, sơđưm kra mre anai. Yê. Wung anai kra mre sơdih đô. Kra đen he, lui lơ hlao he, gơ̆ wĕ he gơ̆. Đập kơ ană nge sơđưm đưm anai kơ. Ih, nô, ană kơ mre anai nô. Blê tŏ anai nô, ñu pioh anai nô. Čeh đưm anai. Kơyâo hĭ prong prĕ mơ̆n anai kơyâo. Tơpă lŏng năm brơi bra đeh. Sang hlang. Kênh kơyâo. Anai juă anai tơ hĭm. Hă. Anai nô ƀơh. Hlang. Sang hlang. Anai anăn kơ la anai kơdih kơdih glaĭ pah kơ ung anai. Sang hlang. Ôh. Čơnŭ anai nô, hiam đăp čơnŭ nô. Wah. Lăp dih ƀơh yang, ñu kra anai kơ. Ôm hiam nô. Anai kă jơ̆ng tal. Ui, jơ̆ng kă sơđưm anai. Glaĭ ah. Hă? Ia wĕ, hăn. Nah, quay kơ wơ̆ng anai dơ̆ng. Hiam lĕ, dŏ mơ̆n lĕ, mă pran mơ̆n hă? Hiam lĕ, gra hiam mơ̆n hă? Hăm bơ, đi seh dơ̆ng anai. Ô, čah tŭn blan lĕ, pi čan anai kă či jul lĕ. Dŏ biă ih. Tŭ blan anai, anai, bơ. Tăng dơ̆ng yơh anai, anai. Klar pơ anai yơh sĭ hăng ñăm. Nu. Kem ốc Huế chè làm sữa đậu thơm ngon. Nước coca đá tuyết. Bắp rang bò tô mai đặc biệt thơm ngon giòn giòn béo béo. Kem ốc Huế Gia Lai, trên đường. Trên đường Tây Nguyên.